Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban barakan fih. Hamdan yuafi ni'amahu yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid wa sallim tasliman katsira wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Ya hayyu qayyum bi rahmatika nastaghis, ya hayyu qayyum bi rahmatika nastaghis, ya hayyu qayyum bi rahmatika nastaghis. Aslih lana sya'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Allah bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut ilaika nusyur. Allah bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut ilaika nusyur. Allah bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut ilaika nusyur. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullahu. Na'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa na'udzu bika minka la nuhsi tsanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Wa munna 'alaina bi siyami ramadhana wa bi qiyamihi imana wa ihtisaba. Allahumma munna 'alaina bi siyami ramadhana wa bi qiyamihi imana wa ihtisaba. Allahumma munna 'alaina bi siyami ramadhana wa bi qiyamihi imana wa ihtisaba ya mujibas sa'ilin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillahil alamin. Alhamdulillahil alamin. Para kekasih Allah yang dicintai semua, kita lanjutkan bersama Mutiara Surah Zalzalah pertemuan ketiga ya. Pertemuan ketiga. Kemarin pembicaraan sampai ayat yauma idzin yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum, ataupun yauma idzin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha, ataupun ayat ketiga sebenarnya ya, wa qala al insanu malaha. Sekarang ayat 4 yauma idzin tuhaddisu akhbaraha. Untuk ambil berkat kita baca dari awal semula ya surah Zalzalah ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qalal insanu ma laha yawma idzin tuhadditsu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idzin yasdurun nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Nas'alullah al-afiyah. Surah Al-Azim. Zalzalah 8 ayat pendek ya. Jumlah hurufnya 156. Dalam khutbah Jumat yang terakhir ini dinyatakan, dijelaskan, disampaikan setiap kita baca kalamullah kiraannya per huruf. Jadi dari bacaan tadi sudah dapat nilai 156 kali 10 1560. Tidak sampai semenit. Atau paling banyak semenit kalau dibaca perlahan sedikit ya, ikut kelajuannya lah. Kemudian diingatkan lagi bahwa dalam hadis sahih dikatakan orang yang datang ke rumah Allah di pagi hari, kalau dia baca Quran nilainya per ayat 1 ekor unta besar gemuk. Begitulah ya. Hadis Imam Muslim nomor 803 dalam Sahih Muslim. Sekarang kita lihat ayat 4. Yauma idzin tuhaddisu akhbaraha. Pada hari itu bumi menceritakan segala kabar beritanya. Subhanallah. Bumi ciptaan Allah ini ternyata merakam segala peristiwa dan kegiatan yang berlaku di atasnya. Kita ada sebut tanah perumahan. Laluan kita pergi kemana-mana. Tapak masjid ini
parking kereta, semuanya ya rupanya nanti melapor kepada Allah. Yaumaizin tuhaddisu akhbaraha. Ini di samping catatan malaikat, di catatan lain kira itu ya, ada rekod catatan tersebut dalam surah Infitar ayat 10 dan 11. Tersebut juga dalam surah Al-Jasiyah ayat 29. Kemudian kesaksian anggota badan lagi, tangan, kaki, malah kulit juga tersebut dalam surah Yasin dan surah Fussilat. Semua kita ada bincang dalam beberapa hari yang lalu. Jadi bumi bercakap, nanti rekod akan disemak, anggota badan nanti bersaksi. Subhanallah. Itulah kemasnya pentadbiran Allah ya, agar apa? Agar kita siap, agar kita mencintai Allah dan takut kepada Allah. Justru bumi yang didiami, bumi yang dilalui sama ada berjalan ataupun naik kendaraan, bekerja, dan lain-lain, berjoging, olahraga, merekodkan segala amal perbuatan si hamba. Dan pada hari pembalasan nanti menceritakan segala hasil rekamannya, dilaporkan semuanya. Di sini subhanallah ditekankan ya, ditegaskan yauma idzin tuhaddisu akhbaraha. Pada hari itu bumi akan menyampaikan berita yang dia saksikan. Maka awasilah tutur kata dan gerak langkah Anda, katanya. Berusahalah memadam dan memformat berbagai rekaman bumi yang jelek pada masa silam. Itu Allah mengasihi Ramadan. Allah kasih Ramadan, sudah ada jaminan dalam hadis yang dibincangkan sudah berulang kali. Siapa yang puasa Ramadan dengan mengharapkan keampunan Allah, mengharapkan rahmat Allah, mengharapkan balasan berganda yang disediakan Allah pada bulan Ramadan, dosa terdahulu akan dihapus. Hebatnya Ramadan ya. Agar bumi tidak mendedahkan lagi kesilapan dan kejahatan Anda kelak di hadapan Allah. Jadi terpulang sama orang tu lah ya. Patutnya semua orang ingin senang nanti bila berhadapan dengan Allah. Maka sudah pernah juga disebutkan sebelum ini, orang yang banyak masalah tak selesai nanti bila menghadap Allah beribu tahun di sana, malah disebutkan puluh ribu tahun, karena soalan itu rumit, kait berkait. Tanya kenapa tak ke masjid contohnya. Oh, ayahku dulu tak bawa aku ke masjid waktu aku kecil. Tanya ayah, iyakah? Iya, kenapa tak ke masjid? Ayahku dulu tak bawa aku ke masjid. Nanti sampai entah berapa peringkat ke atas sana ditanya. Betul, betul. Oh, jadi silap ayah berarti, silap datuk nenek berarti. Ramai orang yang tak nampak jalan ke masjid, pasal salah pendidikan dari awal. Maka kita lihat di komuniti yang maju, yang jemaahnya hebat, ada anak-anak, ada remaja, ada muslimin muslimat. Subhanallah, subhanallah. Dulu kan kita sudah cerita, ada seorang sahabat di Bandar Baru Bangi Selangor, Malaysia, istrinya meninggal. Istrinya meninggal. Bila orang datang bertakziah, dilihat si suami yang kematian istri macam tak berapa sedih. Bila ditanya, kenapa tidak terbaca kesedihan pada wajahnya? Katanya istri saya ahlul jannah. Pagi petang baca Quran, siang malam di masjid kecuali time uzur saja. Kemudian tidak miss katanya puasa Senin Kamis, Senin Khamis sejak mereka melangsungkan perkawinan. Kecuali ya satu dua hari saja. Ingat dia. Coba tu ya, macam mana pasangan suami istri di sana. Subhanallah. Memang suami saleh ini kawan baik amba ya. Sekarang masih berhubungan lagi. Jadi ingat tu ya. Panjang ceritanya. Kenapa tak ke masjid? Panjang persoalannya. Adakah salah pendidikan awal? Adakah salah pendidikan sekolah?
Adakah pasal tak baca Quran? Adakah pasal apa? Nanti berbangkit di sana tuh. Itu disebut dalam surah Al-Ghasyiyah, inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum. Surah Al-Ghasyiyah ni minggu lepas atau minggu sebelumnya kita ada bincang ya. 2 ayat pendek, nanti balik rumah boleh diperhatikan. Inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum. Tadi kebetulan imam baca surah Al-A'la. Sesudah surah Al-A'la itu surah Al-Ghasyiyah. Tengok halaman 593 ayat 25-26. Inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum. Manusia semua akan kembali kepada kami, kepada Allah. Summa inna alaina hisabahum, nanti Allah akan hisab semuanya. Akan hisab semuanya. Itu maka dalam satu hadis itu dikatakan tempoh berhisab itu 50.000 tahun. Hidup di dunia tidak sampai 100 tahun. Di sana puluh ribu tahun. Ternyata nanti tidak pas. Sangkut. Banyak masalah tak terjawab. Nauzubillah. Itulah maka Allah mengasih Ramadan untuk kita bertaubat. Istighfarkanlah diri. Istighfarkanlah ayah dan ibu kalau mereka cuai dulu. Itu kerja anak. Tugas anak untuk minta ampunkan dosa ayah dan ibunya, datuk neneknya. Subhanallah, subhanallah. Perhatikan baik-baik ya. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Manusia semuanya akan kembali kepada Allah. Allah akan menghisabnya. Kalau kita lihat surat Insyiqaq, tak jauh dari situ ya, bahwa masalah hisab ini di sana nanti ada yang susah, ada yang simple. Halaman 589. Tengok ayat 8. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Orang yang baik nasibnya karena dia gigih berjuang beramal di dunia, hisabnya yasir, senang sekali. Jadi waktu mendengar hadis Nabi tadi yang Rasulullah mengatakan proses hisab dari kemudian itu 50.000 tahun, sahabat ketakutan mendengarnya. Ya Rasulullah, lama juga tempohnya ini, kata sahabat. Kata baginda Rasulullah SAW, orang yang sudah bertaubat kepada Allah, yang telah membasuh dosanya dengan air taubat, dengan air genangan air matanya, kata Rasulullah, di sana nanti hanya selama 1 kali sholat fardu di dunia, kemudian dia sudah berada di jannah. Subhanallah, subhanallah. Ini perlu kita anukan ya, kita fikirkan bulan Ramadan ini. Baik, sekarang ayat 5. Bi anna rabbaka auhalaha. Justru Allah menyuruh bumi tadi bercakap. Bumi diarahkan untuk bercakap. Itu maka bumi melaporkannya ya. Subhanallah, hanya Allah yang mampu memberi arahan agar bumi menceritakan hasil rekaman yang dilakukannya. Sungguh Allah Maha berkuasa atas segala-galanya. Nas'alullah al-afwa wal-afiyah. Semoga Allah memaafkan kita nih. Nanti bumi tidak melapor lagi. Maka giatlah memadam rekaman bumi. Itu kerja kita dalam bulan Ramadan ini ya. Catatan jelek malaikat dan air dengan air taubat yang murni. Subhanallah. Itulah kerja kita bulan Ramadan, bulan taubat ya. Mudah-mudahan lepas Ramadan dosanya sudah dibasuh dengan air taubat. Seterusnya ayat 6. Yauma idzin yasdurun nasu ashtatan liyura a'malahum. Pada hari itu nanti manusia keluar dari kubur dengan berbagai keadaan untuk diperlihatkan kepadanya balasan amal perbuatan sendiri. Subhanallah. Manusia akan keluar dari kubur masing-masing dengan berbagai keadaan. Ada yang buta, sudah dicerita kemarin yang surah Taha itu ya.
124 sampai 126. Malah ada yang peka, buta, peka, bisu, kaki ke atas, kepala ke bawah. Surah Al-Isra ayat 97. Ada yang mukanya hitam legam, Ali Imran 106. Sebaliknya ada yang ceria dan riang gembira, Surah Ali Imran 107. Surah Abbas 28-29. Malah hamba yang taat akan diurus dengan baik oleh malaikat, Surah Al-Anbiya 103. Surah Fussilat 30-31-32. Jadi di sana ada yang orang diurus dengan baik. Kemarin kita ada cerita surah Anbiya dan surah Fussilat. Dalam pada itu tersedia juga bagi golongan VIP akhirat tempat yang teduh dan selamat. Ada dalam hadis 7 golongan yang selamat: pemimpin yang adil, orang yang taat dari kecil, mukmin yang saling berkasih sayang di dunia, pencinta masjid, yang rajin bersedekah, yang menyelamatkan daripada godaan wanita, dan terakhir orang yang menangis dia waktu dia beribadat. Bangun dia pukul 3 nangis, dia ya Allah macam mana lah nasibku ini, nasib istri, anak-anak, nasib mak bapak kami, datuk nenek kami dulu. Nangis dia memikirkan nasib dirinya. Itu nomor 7 ya. Satu di antaranya pencinta masjid. Itu maka orang dulu bila nampak masjid teringat hari kiamat. Nampak masjid teringat hari kiamat. Nampak masjid, terdengar azan, nampak orang berjalan ke masjid, teringat hari kiamat. Subhanallah. Karena masjidlah yang akan menyelamatkan. Apa yang pasti ialah bahwa keadaan dan sikap manusia di alam fana ini akan menentukan keadaannya pada hari berbangkit. Sikap kita sekarang, kalau hatinya jinak dengan masjid, insya Allah nanti keadaannya di sana akan diurus dengan baik. Kalau sering duduk dalam majelis ilmu, duduk dalam majelis ini kan mengampunkan dosa. Kita dah berulang kali disebut, dah sering disebut, bila ada majelis ilmu, majelis itu dihadiri oleh malaikat, disaksikan oleh malaikat. Orang yang niatnya ikhlas, malaikat akan membantunya memahami apa yang dia dengar. Bagi yang bercakap begitu juga, malaikat akan membantunya untuk dia bercakap. Nanti sebaik saja majelis selesai, Allah membuat pengumuman kepada malaikat yang meliput kegiatan tersebut, katanya kamulah yang hadir dalam majelis itu, yang meliput aktiviti itu, kamulah saksiku dosa mereka sudah ampun. Subhanallah. Nanti menangis orang yang malas duduk di majelis ilmu. Dalam masa yang sama dikatakan juga orang yang rajin duduk dalam majelis ilmu, jalan ke jannah nanti lancar, mulus, terang. Wa man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Yang tak mau duduk dalam majelis ilmu nanti gelap di sana, susah. Subhanallah, nauzubillah. Hal ini membawa mesej bahawa jangan abaikan perbuatan baik. Itu nomor 7 ya. Sekarang kita bersama ayat nomor 7. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Maka siapa yang melakukan kebaikan walaupun sebesar zarah, akan nampak nanti resultnya, hasilnya. Ini membawa maksud bahawa jangan abaikan perbuatan baik walaupun anda memandangnya kecil atau remeh. Duduk 5 menit, 10 menit, 15 menit, 20 menit dalam majelis ilmu, jangan anggap remeh, nanti akan nampak hasilnya. Begini, demikian juga tasbih, tahmid, takbir, hasbalah, hauqalah, istighfar. Tasbih semua orang tahu, subhanallah ya. Tahmid, alhamdulillah. Takbir, Allahu akbar. Hasbalah, hasbunallah ataupun hasbiallah wa ni'mal wakil. Hauqalah, la haula wala quwwata illa billah. Istighfar, Allahumma ghfirli, Allahumma ghfir lana warhamna, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, Allahumma anta rabbi la ilaha anta khalaqtani, sampai akhir. Selawat, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad contohnya. Jangan abaikan. Demikian juga menabur jasa baik dalam lapangan pergaulan. Dalam pergaulan kita selalu harus menabur jasa. Ada sumbangan kita dalam masyarakat, ada peranannya. Jangan, tidak ada orang mengambil manfaat dalam pergaulan dari kita ini. Jika si hamba menilai besarnya amal kecil, maka akan besarlah nilainya pada sisi Allah. Kalau amal kecil itu dilihat besar, dia akan besar nilainya. Terakhir sekali, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah.
Siapa yang melakukan kejahatan walaupun sebesar zarah pasti juga disaksikannya. Itulah keadilan Allah. Yang baik akan dilihat, yang tak baik juga akan disaksikan. Yang baik itu disaksikan kalau dia dipelihara. Zaman sekarang ramai orang yang beramal kemudian dia padam, beramal dia padam, beramal dia padam. Pergi ke masjid, alhamdulillah. Balik dari masjid nanti pergi rumah, tengok yang haram, cakap yang haram, habis amalan tadi. Licin, langis. Dosa memadam pahala, dosa memadam amal saleh. Allah tidak mau orang yang campur-campur, buat dosa ya juga, amal saleh ya juga, ke masjid ya juga, puasa, baca Quran, tapi tengok dosa, bicara dosa, memikirkan dosa, itu tidak diterima tuh, tidak mau tuh. Itu maka kita minta dalam salat, ihdinas siratal mustaqim, bimbinglah kami menempuh jalan yang betul. Nah, mustaqim itu jalan yang betul, istiqamah. Artinya di masjid bersama Allah, di rumah bersama Allah, di mana-mana pun ada Allah di hatinya. Bukan keluar dari masjid tukar watak ya, itu tidak mau. Tidak mau. Subhanallah. Ada cerita di zaman Rasulullah SAW. Rasulullah pernah cerita dengan sahabatnya. Dah pernah juga disebut di sini di Sahih ini. Satu ketika baginda dengan seorang sahabat namanya Thauban. Rasulullah panggil Thauban, mari sini katanya. Saya sudah diperlihatkan peristiwa hari kiamat, kata Rasulullah. Sudah nampak saya sama episod demi episod. Itu hebatnya ya, Nabi Muhammad dah nampak sama dia hari kiamat, padang mahsyar dah nampak. Rupanya ada di antara sahabat kita ini sahabat Nabi ya. Sahabat Nabi, bukan orang di era globalisasi ini. Di zaman wahyu turun, hidup bersama Rasulullah, pergi berperang, tahajud di malam hari, khatam Quran 2 hari, 3 hari, 4 hari, paling lama seminggu khatam Quran. Ternyata kata Rasulullah, ibadahnya habis semuanya. Kata orang Brunei langis, licin, habis semuanya. Thauban tadi yang mendengar hadis ini risau, ya Rasulullah, ceritakanlah di mana silapnya orang itu. Sibhum lana katanya, jullahum lana. Kata Rasulullah, orang itu silapnya satu saja. Ada peluang nak buat haram, dia masih buat. Ada kesempatan tengok haram, dia masih tengok. Ada kesempatan baca yang haram, masih baca. Sekarang di ujung jari saja ya, bagi orang yang tidak dijaga Allah lah. Itu Rasulullah membuat ibadat tadi licin semuanya. Allah tidak mau macam itu. Itu maka kita minta, ihdina as-siratal mustaqim, bimbinglah kami menyempuh jalan yang betul. Di masjid betul, di rumah betul, di luar betul, dalam Brunei betul, bila pergi belayar keluar Brunei tetap istiqamah. Dulu pernah menginap di hotel di Kuala Lumpur, Jalan Tunku Abdul Rahman, pergi ke masjid, sana masjid Pakistan namanya. Jumpa orang Brunei, alhamdulillah. Dia Brunei ya, iya. Tengok semuanya orang Brunei. Kita Brunei kan? Oh, katanya. Jumpa di masjid sholat subuh, alhamdulillah. Pernah juga menginap di Limbang, apa namanya, Hotel Purnama kan, menginap di sana. Pergi ke masjid pagi-pagi, jumpa orang Brunei. Kita orang Brunei, iya, alhamdulillah. Subhanallah. Indahnya ya orang yang berhati masjid. Baik, tengok, terdapat riwayat mengatakan bahwa Aisyah, ini cerita Aisyah pula, tadi cerita sahabat Thauban ya. Aisyah pernah bersedekah 1 biji anggur. Ada yang menanyanya, 1 biji anggur saja, macam sebiji kurma saja. Sebiji kurma, sebiji anggur, kata sahabat. Iya katanya. Aisyah menjelaskan dalam 1 biji kurma ini kan banyak zarahnya. Ya, dalam ayat itu katanya, siapa yang berbuat baik walaupun sebesar zarah, sebesar atom itu dikira. Ini berapa atom ini? Berapa zarah ini? Berapa molekul-molekulnya ini? Subhanallah. Ada juga pernah seorang sahabat mendengar ayat ini waktu bersama Rasulullah, lalu berkomentar,
Hasbiyallah la ubali an asma' ghairaha. Katanya hasbunallah mendengar ayat wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Katanya siapa yang buat kejahatan walaupun sebesar atom, dikliknya saja, berniat dia nak tengok saja, dah dikira nanti. Dah dikira. Clicking itu dikira, touching itu dikira nanti. Jadi patutnya ayat 7 dan 8 ini kita perhatikan ya. Yang baik walaupun kecil akan dikira. Jadi buatlah baik banyak-banyak. Yang jahat walaupun kecil akan dikira. Jauhilah yang jahat itu walaupun kecil. Baik, ini kesimpulannya. Kesimpulan nih. Keumuman ayat ini adalah mengenai orang kafir katanya. Sementara mukmin hanya akan dibalas disebabkan dosanya dengan 6 syarat. Kalau orang kafir itu semua ibadahnya tidak ada yang terima ya. Orang mukmin dia akan dianggap bersalah dengan 6 syarat. Satu, jika dosanya itu dosa besar, itu nanti akan dikira di salat. Yang kedua, jika dia mati sebelum bertobat, sebelum dia bertobat mati dia, dosanya diambil kira tuh. Jika tidak ada kebaikan yang dapat mengimbangi dosanya, nanti bila ditimbang ternyata dosanya lebih berat, itu akan dikira semuanya. Tapi kalau amal solehnya lebih berat daripada dosanya, nanti amal soleh dapat menyelamatkan dirinya. Yang keempat, jika tidak ada yang memberi syafaat, kalau tidak ada membantunya, memberinya syafaat, dia akan disiksa. Maka sudah pernah disebut ceritanya orang yang sudah masuk neraka, tapi sahabatnya mencari di surga. Ayat surah Syu'ara saat itu ya. Dia tak dapat syafaat Nabi, dia tak dapat syafaat Quran. Quran yang dibaca ini, Quran yang dikaji ini akan memberi syafaat nanti. Dia tak baca Quran, tak mau mendengar syarahan Quran. Qul ahad saja tak dia, susah nak baca dia. Fatihah, susah nak baca. Subhanallah. Kan ada cerita seorang sahabat di zaman Rasulullah, dia tugasnya imam. Imam di masjid Quba di Madinah. Setiap kali dia membaca ayat, dia baca Qul ahad. Contohnya tadi imam baca surah Al-A'la, Sabbihisma rabbikal a'la. Rakaat kedua imam baca surah Al-Qadar, Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Ikut kaedah imam yang di Masjid Quba itu, sebelum suratul A'la dibaca Qul ahad dulu. Kemudian baru Sabbihis. Sebelum baca Inna anzalnahu dibaca Qul ahad dulu. Setiap salat macam tu. Sahabat-sahabatnya gelisah. Hebat juga imam kita ini, katanya. Rasulullah pun tak buat. Apa yang dia buat itu? Pendek ceritanya, datanglah Nabi Muhammad berjumpa dengan imam. Imam, saya dengar jemaah sudah gelisah ini. Lain amalan imam ini. 2 surah 1 rakaat, 2 surah 1 rakaat. Ikhlas dan surah lain. Surah Ikhlas dan surah lain. Kenapa tidak ikut selera jamaah saja supaya tidak riuh? Kata Rasulullah, kira-kira begitu maksudnya. Apa kata imam tadi? Saya sangat mencintai suratul Ikhlas, tidak boleh tinggal. Kalau tinggal tidak sah rasanya. Apa kata baginda? Kecintaan anda kepada suratul Ikhlas inilah nanti menyebabkan anda masuk jannah, katanya. Hubbuka iyyaha yudkhilukal jannah. Dengan anda mencintai suratul Ikhlas inilah. Macam ini cerita lelaki di sini. Dia ceritanya dia belajar surah Zalzalah. Akhirnya surah Zalzalah 8 ayat pendek ini masuk di hatinya. Diterimanya bulat-bulat. Hasilnya Rasulullah kasih jempol. Hebat orang ini, sukses orang ini, berjaya orang ini. Dengan surah Zalzalah. Imam tadi dengan suratul Ikhlas. Ada juga Rasulullah terjumpa jemaah baca suratul Ikhlas. Ini di luar salat. Qul Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Didengar oleh Rasulullah, wajabat katanya. Pasti kata Rasulullah. Kata sahabat, pasti apa? Pasti jannah miliknya. Pasti masuk jannah.
Subhanallah. Inilah ya. Poin nomor berapa tadi? Poin nomor 3 sebenarnya. Amal saleh yang dapat mengimbangi kejahatan. Kemudian syafaat. Syafaat. Setiap orang saleh dia akan mensyafaatkan sahabatnya yang layak mendapat syafaat. Syafaat Nabi. Syafaat Nabi ya juga. Hadis sahih yang paling kuat tentang syafaat Rasulullah SAW ialah orang yang datang ke masjid mendengar azan, kemudian dia berdoa sesudah azan. Kata Rasulullah, hadlat lahu syafaati. Orang itu layak mendapat syafaatku nanti. Tengok hadis tentang azan. Tengok hadis tentang doa azan. Orang yang mendengar azan dari awal sampai akhir, dia sahut, dia jawab, kemudian lepas azan dia Allahumma rabbah hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadinil wasilah. Ya Allah, kurniailah Muhammad itu. Nabi Muhammad maksudnya itu. Setiap kita berdoa sesudah azan, kita mendoakan Nabi, kita mendoakan Rasulullah. Kata Rasulullah, orang yang selalu berdoa sesudah azan, doa azan itu mendoakan aku, kata Rasulullah, layak nanti ku syafaatkan nanti di sana. Macam mana kalau duduk di rumah 5 waktu? Duduk di rumah 5 waktu tak dengar azan, tak jawab azan. Nanti berjumpa dengan Rasulullah. Waktu azan kau di mana dulu? Di rumah. Tanya seorang lagi, di rumah. Sana lagi di rumah. Macam mana nak jawab? Berapa tahun tak dengar azan? Berapa tahun tak jawab azan? Baca ya hadis sahih. Ada juga hadis tentang salawat. Tapi kalau salawat dia baca salawat banyak-banyak tapi tak ke masjid. Kenapa? Salawat Nabi, cinta Rasulullah. Ke masjid, cinta Rasulullah juga. Rasulullah tak pernah lekang dengan masjid. Rajin bersalawat, rajin ke masjid. Jangan salawat saja. Sahabat Nabi bukannya salawat, semua di masjid. Sahabat Nabi semua di masjid 5 waktu. Baik. 5, jika tidak layak meraih syafaat seperti ahli Badar. Ahli Badar itu sahabat Nabi ya. Ahli Badar dijamin masuk surga walaupun macam mana pun kesnya pada sisi Allah. Yang ketujuh, jika tidak diberi kemaafan oleh Allah. Kalau Allah tidak memaafkan orang itu, maka dosanya akan diambil kira. Tapi kalau sudah maaf, habislah semuanya. Itu maka di antara doa yang paling dituntut dibaca dalam bulan Ramadan, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, engkau maha pemaaf, maafkanlah aku ya Allah. Jangan pernah jemu bacanya. Aisyah pernah menanya Nabi, istri kesayangan pernah menanya suami Rasulullah, ditanya oleh istrinya, kalau saya terjumpa Lailatul Qadar itu, katanya, apa saya nak minta? Kata Rasulullah, mintalah ini, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Mintalah kemaafan agar Allah memaafkan. Bila Allah mengasih kemaafan, selesai. Selesai semuanya ya. Itulah 6 poin ini sebagai penutup ulasan tafsir Zalzalah. Jadi 3 pertemuan ya, surah Zalzalah ini 3 pertemuan. Ini pertemuan terakhir. Di bawah ini ada tip doa orang saleh. Boleh kita baca sama-sama ya. Allahumma tsabbitna bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Allahumma tsabbitna bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Allahumma tsabbitna bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Wa la tukhzina yawma yub'atsun yawma la yanfa'u malun wa la banun illa man atalla biqalbin salim. Mudah-mudahan Allah mendengar doa kita. Doa ini diambil pada ayat surah Ibrahim ayat nomor 27, dicampur dengan ayat surah Asy-Syu'ara ayat 87, 88 dan 9. Doa orang beriman dan doa Nabi Ibrahim agar Allah memberi kita keteguhan pendirian, jangan berubah, jangan tak istiqamah. Kalau tak istiqamah, Allah tidak menilai ibadat itu. Ada orang nanti selesai puasa 30 hari punya bulan Ramadan, 1 Syawal dah habis, puasanya hilang, hangus. Hangus. Ada yang 1 hari dah hangus puasanya. Ada yang seminggu, ada yang sebulan.
Maka ikut cerita sahabat Nabi tadi, ada ibadat itu, ibadat yang haram yang disukai orang tuh, bila masih dibuatnya habis ibadat sepanjang umur, seumur hidup. Habis ibadat seumur hidup lantaran kedosaan yang digemarinya. Masih dilihat lagi. Habis, langis, licin. Itulah warning daripada cerita tadi ya. Mudah-mudahan Allah menjaga kita, amin rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa ardina warda'na ya karim. Allahumma hafaz sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultanana wa iyyana wal muslimin wan nas ajma'in. Uktub lana kullal khair, ihfazna min kulli su'. Allahumma hafazna min kulli makruh fil hali wal ma'al, jisman wa ruhan ya mujibas sa'ilin. Wa hayyi lana kullal khair, ya latifu ya khabir, ya latifu ya khabir, ya latifu ya khabir. Uktub lana kullal khair biyadikal khair wa innaka ala kulli syai'in qadir. Innaka ni'mal maula wa ni'man nasir wa bil ijabati jadir. Irhamna warham amwatana wa amwatal muslimin. Allahumma arhamna warham amwata wa amwatal muslimin. Allahumma arhamna warham amwatana wa amwatal muslimin. Irham ahlal kuburi minal muslimin wal muslimat. Warhamna idza ma sirna min ahlil kubur. Allahumma arhamna idza ma sirna min ahlil kubur. Waj'al qabrana rawdatan min riyadil jannah. Allahumma ij'al qabrana rawdatan min riyadil jannah. Allahumma ij'al qabrana rawdatan min riyadil jannah. وادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار. اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار. اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وارحم جميع المسلمين والمسلمات. وارحم المعلمين والمتعلمين والمنتمين إليهم يا مجيب السائلين في الحال والمآل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم. إني أحبكم في الله. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.